Mantap ende te. Martusi do mangendehon ai. Ndang maletek dope laho sayur balati tu agi, ndang dope. Saya sekelas na juga. Atau bae alana. Ya, ai tor tu dia apa numpang? Eh? Happy, happy. On ma so tataringoti do, boha do situasi ni halak hita on. Ate. Alam jor buat e. Eh? Ai anggo songon au, nga tung loja mamingkiri on. Nga tung loja au. Anggo songon au na hupikir, boasa aha do uhum naeng tu bangsonta, bangso Batak on? Olo. Sai uhum, sai uhum. Nga sahat tu pinahan lobu nuaeng on na masa on. Hita sama tu hita nga masisehatan. Masisehatan. Marbadai. I do. Ro muse na masa babi marmatean. Hape boto ho do hasilna. Sari dapur muse on do. Tapanuli Utara, Sumatera Timur, Siantar sude. Mate. Marratus. Jala dung mate ndang boi allangon. Ndang binoto muse sahitna mo. Ai so jongkolo, ai ho na baru pe ho mulak tutu ba. Buti. Bege ma rupani angka carita i son. Di hita ndang i. Bah, angka na mangalua, nga leleng ro manuruk-nuruk. Ndang dapotna. Pinahan lobu mambaen ihur-ihur. Jadi, ro ma sahali pasisiau, ro ma na manuruk-nuruk. Sada bayo rupani. Ndang i, nga tar sataon on mangalua. Jadi sadari pas ro. Jadi, nga ibaen hamu na manuruk-nuruk kan, ro tu jabu ni parboru. Ya, i do tong. Mandok hata ma rupani wakil ni paranak. Olo. Sabotulna tu hamu hula-hula nami. Songon na didok ni umpasa ni halak Batak rupani, leleng adong na ipaimana. Hatop adong niaduna. Adong na niaduna. Sabotulna songon i do parro nami on. Tangkas taboto rupani. Maol do pinahan lobu naeng luluan. Luluan. Jadi, adong rupani umpasa, nga ipasahat hami naeng tu hamu tudu-tudu sipanganon. Olo. Ni on nuaeng. Alai adong umpasa rupani, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Ba, i ma na tupa, ba, sai godang pinasuna. Jadi rupani, na iboan nami on pe sabotulna ihur ni biang do. Alai anggap hamu ma on ihur ni babi. Ihur ni babi. Songon na didok ni umpasa nangkin i. I ma na tupa. I ma taparhajop. I ma taparhajop. Bisa tumaro hamuna. Jadi memang, ai daripada so ro te borungkon boi marsitopotong hami. Na roha ni parboru, atau i ma, na uli, memang nga taboto angka na masa nuaeng. Ai anggo soal. Nang pe balga pesta, mara horbo inna anggo pinahan lobu do sai adong do. Ni on angka na margoar ra on. Ba i do da. Asal ma unang panggoaranna i. Anggo soal pinahan lobu. Wah. Parjolo do ho na bayon. Ai ibanna. Tolak ma be. Jago do tuak on, i do ma be. Olo, bahasa hita on ndang hona. Bahasa hita on ndang hona. Ndang na hudokkon da ba. Sian babi on da ba godang do berhasil dibaen halak hita. Anak ama sarjana i pangarantoan. Alani babi. Hasil dibaen. Ate ma, ate ma. Hamu pancarion, Pak. Hancur do. Ai nga mulai hita an. Sude serba kekurangan nuaeng. Ba i ma STM na siantar i boto ho do. Olo. O, son ma otak-otak STM masa depan canggih ma on da boa. Olo. Manusia-manusia yang siap pakai. Iya. Ai pesawat terbang nga boi baen halak i. Bah. Ala na hurang dana. Sabulan nai sayap ma i ndang sae. Gabe bulu nama i bulu. Ayo, berhasil. Itu dah, emang bulu kita masih. Ini posisi roha i. Ai, dulu nggak ada kita langsung marpungi ope hamu si lapuk. Jadi boti, halak hita kan. Adat di halak hita. Ina mabalu. Olo. Ama mabalu, asing-asing do porsi ni on tong. Bah, i do te. Molo ina mabalu, on ma dokkonna tipul uluna. Bah, i do te. I do tong. Olo, saul ulun, ulun ya harus tipul lah. Jadi, ndang harus jarang golangkon. Na adong nama keistimewaan ni on, uli rupana, manang na godang hartana. I do. Anggo on, mungkin toho do tu, anggo bona na tipululung ni jolma bereng. Tabai, tabai. Molo ama mabalu, on ma dohonon na tompas tataring. Jadi molo tompas tong boi do patureon. I do. I do ba. Tompas tataring. Boi padengganon nimmu. Boi padengganon. Patut do sai mangoli baoa nimmu. Jadi molo ina mabalu, asing do ende tu son di huria. Tor. Holan Jesus do hubaen donganku. Alana anggo dung Jesus dongan, angka cobaan, godang-godang, angka godang-godang, sampawa, sampang gobang. Sampang gobang, ndang mapan do. Ndang mapan, i do tong, pasti. Alai molo tu ama na mabalu, asing muse ende tu son. Jesus haposanku, unang au pasombu, au di hapunjungan, di na so mardongan. Berarti boi do tu. Pasti, pasti. Berarti boi do. Ai holan mabalu. Ama-ama tor laho tu pangoli do rohana. Alah, asa bujur. Ison ma hita angka baoa on. Mangaku ma hita bahwa kita itu egois. Ama-ama masa do membelot. Ro ina-ina ingkon tambaton nama angka ama-ama on na sai membelot on inna. Bah, ro na sada muse, anggo tambaton boi dope malua inna. Ingkon kasih ma on nama inna. Ai, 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 tong tu marudut tusi on. Horo, ai pas do. Tong do songon i on, simonang-monang do hita. Baen ma jo. Adong do ina na di surgo i, ndang adong i. Adong do ama na di surgo i. Tetap menang. Berarti jarang ina di surgo. Wah. Bah, kok udah saya udah kan udah. Ai au pe nian adong do sada hakku ba, sera. Memang bae. Ya, umbaen na coba i do iba mandok hata. Kos do na. Iya, emang bigi hamu ma i na coba. Jadi, ai ima da ba, adong ma sada na tua-tua dang i. Jadi adong naeng manungkun boruna na helana. Parkarejo do helana on. Calon, calon. Calon, calon, mantong calon hela. Ndang na helana dope. Jadi mula sian karejo na naeng helana on, isungkun, isungkun amanta on. Ai aha do bima amang na naeng hela inna. Bah, anggo saleleng on amang, anggo angka na asing i ndang adong hobi, holan marsator do inna. I do, holan mambege sator tong. Inna na naeng simatuana on tong. Songon na muruk asing bohina. Intor ditunjang na naeng helana on. Mulak ho sian jabun, kaluar ho, musu ho sian jabun ho inna. Boasa naeng songon i? Heran mantong na naeng helana on dang i. Isungkun imana. Boasa songon i amang? Baenonmu tu au inna. Ba sedangkan raja do menteri naeng pamateonmu. Ingkon pamateonmu, balamu ma simatuam. Kain lapi. Inum ma, inum ma. Bereng lingkunganmu, lingkungan orang rapi, orang bersih, orang taratur. Au do sude manggarar roda. Au do, alani do dipaunduk-unduk hatam. Oi, tiba laut. Tiba laut. Syarat aja tu sada i on. Ai banda sai tarik bayo masalah satu. Tadi otak, larangan otak mau. Satur, satur. Ba, iya do tarik on sada no. Aja i do. Olo. Ai tarik ma ibarat ba tu liga dan hilon. Ba i do da. Memang bolo sai binereng kana masa on i lapangan on rupani. Ba hira tunjang sana tunjang sini rupani, ala belakang adong rasa sportivitas rupani. Iya. Fair play ini. Cuman sada persoalan na sai tongkon sungkun-sungkun roha. Disiplin, disiplin. Masalah perwasitan. Perwasitan, iya. Sportif pe main salah. Marsirangguti pe main salah. Ai aha iba na so hudok songon i. Main ma tingki aha, Gajah Mungkur dohot aha on, Cikarang. Ba sportif pe main on. Sportif. Hampir satonga main. Ndang adong na sala rupani. Bah, songon na leleng ma birriton muncung on na rohani mana. I birriton. Ai songon na leleng ma birrit na rohani. Ala songon i, bah, pemain tidak merasa bersalah. Sama saja tidak bersalah, tong dipirring. Sekalian saja bersalah inna. I tunjang dugun-dugun ni alona. I tor dicabut. Aha on? Wasit on, kartu kuning dohot kartu merah do biasa. Hape dicabut kartu keluarga. Sonari, Bro. Sakusana jurdul. Sonari tabaen do lagu do. Au do margitar do. Bah, oh, bah, iya dia. Lagu aha do? Permintaanku da. So hurare nus. Parsolon ni Parmitu. Oh, na mulak borngin i, Parmitu. Iya. Hubege sahali Parmitu. Bah, i do to. Oke, jadi, ho ma jo mamiltik gitar sahali on. Oh, au ma jo mangarap bahasa de. Uti bah. Jurdul sotung tercantum i bagasan on, dohot i pada uti sada puang alana. Oke. Kalah berbeda. Berbeda. Bau nak saya bayar kau. Tema. Satu, dua, tiga. Hubege sahali Parmitu, borngin naeng mulak tu jabu. Dung so diungkap dope pintu, sai songon on ma elekna. Leleng ni sirpu, boasa kejam, tarbuka jolo pintu on, asi ma roham, mansai maniur inangan, tarbuka asi ma roham. Leleng ni sirpu, boasa kejam, tarbuka jolo pintu on, asi ma roham, mansai maniur inangan, tarbuka asi ma roham. Dung sai leleng dituktuki, gabe diungkap inanta. Masuk ma sai diburuhi, on ma didokkon hatana. Leleng ni sirpu, naeng ma hatam, molo tung sala ni Tuhan, pasabar roham, pintu do hasomalanku, sai anjung, sai anjung ma. Leleng ni sirpu, naeng ma hatam, molo tung sala ni Tuhan, pasabar roham, pintu do hasomalanku, Surat ni lagu i ate. Jadi tong do mamulai on lagu on. Unang sai mulak tonga borngin tong do. Mulak saparmituan apalagi di hita na. Sai robot-robot. Sai mulak pagi. Kesehatan dijaga. I do tong. Ai ma da bah. Tung i dalan tong hamu do huroha menjaga kesehatan on. Songon na terminar do hubaen bohimuna, hamuna dua puang. Terus satu sampai dua beres ma i. Disiplinisasi. I do. Pasti. Jadi da bah. Taringot nama jo kan. Marsiribur-ribur ma on. Jadi adong ma i huta nami do marbadai. Jadi marbadai ma marga Panjaitan on dohot marga Situmorang. I do. Jadi ro ma adong marga Napitupulu, pareman habis do. Alai boi do hita di padamean tu. Di ala na los rohana. Di padamean na dua on. Nang dame hamu. Toe ma martamiang ma hita. Martamiang ma hita. Songon i ma martamiang on. Tarjou rohana. Alani mana mengatasi persoalan. Olo. Martamiang ma hita. Ale Tuhan, tangkas do diboto Ho, marpungu do hami nuaeng dison. Ima marbingkas ma i di parbadaan ni si lae si Panjaitan on dohot si, ai santabi do tahe, aha do margamuna lae? Langsung disungkun. Situmorang do, Situmorang do lae na bayon. Ai ma songon. Tapi nga suasana martamiang. Saya dong. Alai boti do bah. Sabotulna binsan marpungu hita na opat songon on hulala. Maksudna boha pe anggo roha kan tong do tu halak Batak on ndang i do. Jadi dok rohangku na ningkon adong do da bah singoton-singoton ni angka, aha do sibahen angka pesan-pesan dohot angka kesan rupani. Hulahula ma songon na. Ai tong do hulahula songon na mangusap on. Ba nimmu ma. Ndang hata sipasingot on, ai nga adong sipasingot. Ai maksudmuna angka na masa nuaeng. Na masa nuaeng. Ai sabotulna ingkon tamiang do porlu tusi. Bah, ai tamiang ni, terus do martamiang. Ai ma da. Saya sama do sadami. Laho mangan, laho modom, bah, da sude. Sabotulna boti do jurtul. Songon hita ari Minggu kan. Adong do tamiang ni hatopan ni Jesus Kristus hita, ima tamiang hatopan. Tiap Minggu do tamiangkon do i. Jala adong do isi ni tamiang on. Tarsongon on. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Ulala selaku manusia biasa iba, ndang tarbuathon on. Ho ma jo jurtul. Molo adong naeng songon i roham tu jolma, boha baenonmu? Bah, molo songon tu ahu do bah. Bah, hupenjarahon. Bah, ima sebagai manusia biasa iba nimmu. I do tong. Bah, anggo adong alo dia memang, bah. Bila perlu, tikam. Bah, i do. Jadi sabotulna ima na so tarbaen. Disesa dosa ni alo ni, ndang tarbaen dope kan. I do tong. Jadi di tamiang i be adong do jurtul. Dohot di firman i adong do tertulis, ima di Markus 11 ayat 25 dohot 26. Songon on ma isina, kan? Dan kalau kalian berdoa, tetapi hatimu tidak senang terhadap seseorang, ampunilah orang itu dahulu, supaya Bapamu di surga juga mengampuni dosa-dosamu. Kalau kalian tidak mengampuni orang lain, Bapamu yang di surga juga tidak akan mengampuni dosa-dosamu. I do tong. On do singotonta da bah jurtul. Jadi tamiangkon do alo niba. I do. Iba i songon i do tong angka na masa on pe, unang tor hosom. Marbadai angka na martondong, bah, unang antong. Ai do asa idokkon da bah, molo ipaltap pipi kiri, kasih pipi kanan. Iya, iya. Alai molo habis pipi kanan, robuk. Ai, ndang songon i do. Tong ma hita on rupani, bah, au na merasa do au denggan na hudokkon on. Iba na pola hudokkon on. Manang na ise mandokkon on, ndang denggan na hudokkon on, bah. Ba, tumagon ma, ai na hurang sehat nama i. Nga adong sahit ni, nga balga sahit ni. Iba na hudokkon songon i. Ala ni na masa nuaeng. Gellengna lain aliran hon na mangalo tu natorasna. Apalagi tu omakna sandiri. Sedangkan boasa hata Batak dipatudos Debata na niida omak niba i? Boasa rap Tuhan, nah, boasa rap Tuhan na niida? Sude padan na robi dohot padan na imbaru. Kesimpulan ni sude. Holong. Debata manjadihon na adong, na adong on dilanjuthon Tuhan Jesus. Sude on ayat-ayat on asa burju do jolma i. Ndang adong na asing. Asa burju. Anggo Debata na niida, kasih sayang langsung. Mulai hamil, 9 bulan di paboaboan, tubu antara nyawa dan menteng bulo, aha do goarna i? Maut. Maut. Dung tubu, dipatarus, dipasikolahon, si Marguru malua sampe tu na boi mandiri. I ma. Eba na didokkon Debata na nida. Sampe ala di parsoalan on. Natoras na sandiri ndang marsangapi. Anggo si mauk ma be. Molo boi ma na dipatik palimahon i ma. Jadi on sude sabotulna memang ingkon sude do hita martamiang. Boha unang adong be na masa on be. Tapangido tu na marhuaso i rupani asa dipaboa be roha ni angka jolma on sude. Jadi songon on, songon tamiang nangkin da ba. Molo adong dope hosom di bagas roha, angka late. Ndang porlu tamiangkonon toni, ndang porlu dohonon sesa ma dosaku songon panesanku, dosa dongan na mardosa tu ahu. Hapal hita mulai dakdanak, alai ndang taboto artina. I do tong. Songon na dohonon ni sangku-sangku nangkin. Sude definisi ni Bibel, hata ni Debata i, holong. Holong. I do pasti. Holong masihaholongan. Haholongi ma donganmu jolma dos songon dirim. I do na, i do pasti. Ai do da boha, iba na sai nidokkon. Jolma on, ne? Nasa na mamingkiri emosi, na masa mamingkiri angka na negatif. Iba mamingkirhon mansari, masihepeng, masingolu. Nga dapot jo na niomo. Nga malua dapur. On daong. Holan ilean tuak on sandorguk. Tarilean ma sigaretna. Tu dia boan. Beta. Beta ma jo. Molo imana, ndang dirimang-rimangi. Bah, songon on pangalahoku. Terus. Unang tu donganna jolma dilean rohana. Tu Tuhan i ma jo. Tu Tuhan i jo. Ipareksa do dirina. Aha na ulakhon. Koreksi diri, introspeksi. I do na porlu nuaeng. Molo sipasingot do nga marlobi-lobi hu. Pasingot ma dirimu. Musuh yang paling besar di dunia, musuh yang paling utama adalah dirimu sendiri. Molo boi patandus ho dirim, ba modang ma ho di hamonangan i. Modang ma ho di hatingkosan i. Asa iboto ho. Ai boasa jadi sai tu ahu bollang-bollang, sai ahu berengku, sai ahu berengku. Nada muruk, anggo di rohangku berlian do mandapothon ho. Berlian do mandapothon ho. Kalau berbicara dengan seseorang, apalagi si sangku sahitna, lihat masa, bahasa mata dong. Introspeksi diri, antropologi. Jadi sabotulna ruhut-ruhut ni on na ahu ma ingkon tapasada ma rohanta. Harus kuat iman. Ah, i do na paling utama, iman. I do. Iman bertarung, Kristus menang. Ayo, maju tarik ke situ. Nah, ira nanti solo mai rupani hata ya teh. Alai boti da ba. Memang kiamat kan masa-masa ni pangarampok nuaeng nga taboto puang ate. Ah, sonari jorbut bah. Memang ingkon waspada ma hita tong ga. Di jabunta be masing-masing. Kebetulan adong di huta nami baru masuk pangarampok tu jabuna. Oh, pangarampok. Oh, i pasti siram-siram pangarampok on ma. Tiba-tiba kurang. Ndang pangarampok profesional harus ada. Daong, daong. Jadi, i pasti siram-siram ma tong. Kita mesti pangarampok on. Masuk. Torian sama parjabuon. Masuk tu jabu. Jangan bergerak. Oh. Bergerak berarti mati. Atur parjabuon. Barani mangalusi. Salah, Pak. Kalau bergerak itu mesti hidup. Bergerak berarti mati. Kalau bergerak hidup botong, hidup botong apa? Oh, tiga ini beda, oh, beda. Ini beda, oh. Salah kena seperti iya, no. Aduh, oh, itu saku sanak jo banjo. Oh. Ai, iya, Bapak, ai, na saya. Salah dong ma ho terhibur, oh. Huingot namborungku. Wah. Namboru na hinan. Daong, na hinan, cai-cai, oh, matu. Pernah buru. Ba, tu dia cita-cita minang buru tamat tu SMA na. Tu buru naon? Anggo au ma nian kira-kira menyerempet mendekati aha ma, ba, poluan ma nian polisi, na. Oh, polisi wanita. Adong palu, oh, ima da. Au bereng, ito, iboto siap pula songon na tangkangkon, asa, ba, boi, hon, palu, au, bolo tu marjahat, oh, na. Masuk ma tong latihan. Oh. Latihan. Latihan lari. Wow, latihan segala polisi. Fisik ini, segala macam. Oh, itu. Masuk ma tu lapangan, di huta ma tong perang. Wah, latihan perang. Ujung-ujungna kaluar ro itoan on. Oh. Tiarau. Nah. Hape donganna manungkap, anggo imana Singgalak. Saya bilang tiarap. Kenapa Singgalak? Inna. Ya kalau musuh datang, tidak sempat menembak, sudah lihat begini terlentang gitu. Ai, ai, cerita bisa, bisa. Ai, bukan, Pak. Bujur bang, asa hudokkon sian nangkin bang. Lalap tinggal lalap, dorguk tinggal dorguk. Bante saksak on tinggal bante. Na sai hudokkon nangkin da puang, ba molo tung hatop hamu borhat, paratatehon hamu iba puang. Oh iya bang, na so lupa do nanggo tu hepeng i do. Ai do, tonggo tu lapo mo. Lele, lele, lele. Siga jo ba. Berarti siga jo ago ya mang. Bau tiba laut. Tunggu main nang soal na minum on. Soal na minum, parborhat-borhat na i da ba hapit tu nang. Ai so unang toho jo pikir. Gua pembayaran ni ori jo. Unang gabe ini sudah tak. Ai so manggarai. Tanggung beres. Enggak. Ai so manggarai. Lebih-lebih naik. Udah ngedot hobe. Jadi hamu puang balakangan on angka saudagar be hamu puang baik bah. Ai so manggarai on. Ai so, ai so manggarai on. Yang baik bu pengalaman bola. Bang, hoi cukup kor be. Ai buka hita berdua tu si. Jadi boti ma ya te. Tu hita poba ate. Na marsihaholongan, na mardongan. Hita na marsirang na mamu. Olo, nga lam marsirang sementara. Rupani. Jolma nga murung hita seri son. Boti ma iba, tabaen ma lagu permisahan muse. Tu hita masing-masing manang tu si turtulo rupani. Mungkin borhat ma hita muse ate. Ya. Boha ni, nga enak pajumpang muse ate. Alai roha tetap sihaholongan. I do to. Tondi marsigomgoman. Olo. Ya, i do to. Jadi judul molo tung adong be na sala. I do. Pembenak do berendon. Oh, dia do dah besar beres. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak. Au na hurang. Jadi tajuai ma ende on. Taendehon ma jo. Payakhon di osi ate. Selamat jalan, selamat tinggal i ate. Gabe tu kesedihan do na akhir do. Boha baenon, ai perpisahan, perpisahan sementara. Sutung lupa harga 50 on, opat biji ni, sak saya non. Oh, ya, dia coba. Ya, ada di muka. Oke. Hita jual ma ate. Pemilikan di kita rok rupani, pemilikan ke jiwa do sude. Kata-kata dohot gitar jiwai, tajiwai masing-masing. Oke, tangis, tangis ma ison. Oke. Oke. Unang tor tu tangis da. Baik sai kendalihon tor do na tangis, alai bulu terseret di mana tu ketangisan apa boleh buat lah. Selamat tinggal di ho. Selamat jalan, selamat jalan dia. Selamat tinggal di ho. Selamat jalan, selamat jalan dia. On ma hape tingki na ingkon sirang, sirang ma hape hita na mardongan. Selamat tinggal di ho. Selamat jalan, selamat jalan dia. Selamat tinggal di ho. Selamat jalan, selamat jalan dia. Ndang na boi be hape hita sauduran, paima ro muse tingki na pajumpang. Selamat tinggal di ho. Selamat jalan, selamat jalan dia. Selamat tinggal di ho. Selamat jalan, selamat jalan dia. So tung lam dao roham sian au, nang pe ingkon laho nama laho tu na dao. Pos Pos ma roham, ai tibu mulak do ahu ro. Rohangku pe nian ale ito, naeng dohot ho. Ye. Tangiangkon ma ahu di na daong. Asa anggiat tibu ahu manopot ho. Ye. Selamat tinggal di ho. Selamat jadian. Selamat tinggal di ho. Selamat jadian. Ndang na boi be hape hita sauduran, paima ro muse tingki na pajumpang. Selamat tinggal di ho. Selamat jadian. Selamat tinggal di ho. Selamat jadian. So tung lam daong roham sian ahu, nang pe ingkon laho nama ahu laho tu na daong. Pos ma roham, ai tibu mulak do ahu ro. Rohangku pe nian jurtul naeng dohot ho. Oh, tangiangkon ma ahu di na daong. Asa anggiat tibu